ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibatidak dito ayan dalola, Levi. Amuyo matanaungat. Pasensya kan anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog kakada kami. Iso nga ibati ka pailaan dito'y Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Ikarik daytaan Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat laang. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputaan da ka iti puder na. Anya, matanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka dagitang ibagbagam. Sige, panawan ka dito. Inak kasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni Uncle mo Anardo. Laglagi pa nga ipatpatag ka. Sina anak ko. Kastoy kadilatan anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman na ti anak mo. Amok asan yo abaybayan ni Sheena nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amumat nga awan permanente apagsapula. Saan ko mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag nanang. Siyakmat lang timang paadal kan ko ana. Tinapatag kat makipagnaid pailaang dito'y balayo. Sige, ibati kung ti anak ko kada kayo nanang Di yo ko mabaybayan. Makamu ka. Ngam siguradom laang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko ana? Ikarik day tananang. Kan inakmat kasarita ni Sator. Tapno dwa kami amang suporta ka ni Sheena nga anak mi. Apay akas ti napasamak. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsangsangit ka? Abda ka di parikot mo? Si kamat gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangit Maladingitan ak ngamin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidag man na pinanunot. Kastay ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adaklan dito'y parakin ka. Inarakop nak, insan. Di mo ko maikan iti sa bali akay papananti panangarakop ko kan ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iso na arakop ka. Agyaman nak, insan. Ngamsaan na masapul nga rakupan nak. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag tangamin dito nagtugawan ta. Nakarubwat akon, Mari Diana. Intahan, amangan numala daw ta iti birthday party apapananta. Ay, saan ta amala daw gaputan na sa apapaymat. Ay, wun gayam. Asino ngay ti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, katawan gaputa dudwa kami malaang agnanaod dito. Kabaulan na tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagam. Ala, intaki day ni. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay, apo ti may sa ako mari tatyag birthday. Ay nasaanon. Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmay maysa. Dakulan ni Sheena, kabaulan nan nga aywanan ti baghina. Anya? Awatam da ito'y kaanakan. Ipalutom ka ni Lola, masidaon niyo, Juan.
Agyaman na kanti. Ipalutok to kan ni Lola intun sumangmat. Anya? Awan pa'y laang ni nanan? Idin to ta sumipngatan? Apay, sa dino ka di manen tinapanan na. Imbaga na kadikan ka? Saan, anti? Ngam rimwarda kan ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mutan ni nanang. Inaramid na latagayam timadi nga aramid na, nga oray addakan dito'y balayda. Anti? Ala, umay ka. Sumrek ta di ta balay. Taagloto ta, para iti pangrabyam. Agyaman na kanti. Ay, talaga ngamin ang mabisina kon. Innapoy lang tinaluto. Isu lang tinloto ni Lola, sakbay apim manaw. Ay, unay mutan ni nanang. Itay pa'y lagayam agsapa a pimanaw dito'y balay. Kaasi ka mo't kaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y sakbay nga agawid ak. Agyamanak, anti. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilid nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumarit Sige, no dahi tati kayat daw. Inta nga rodaan. Amo ka makasalsala ka una yan. Husto ka, kumaray. Talaga akayat kunti agsala. Gaputa da ito, ti imayak ditoy. Naglaing ka no may mga pakanyak sa tur? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na anang aramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan kwa na. Mabat-bating agmaymay sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko kadilaang dayta? Apay nga rod, asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga kastanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akaya ti kadendennam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad kada kayo? Huston! Di naksurunan. Tamangan numakabil ka. Padasem ata, idarom ka! Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Anda pa rekot. masyanak lang amin ka ni Sheena ang anak ko. Kanayon nga agmay-may sa ija balay. Amang ankit din no dadakas ang mapasamak kin ko ano kanayon na kasadyay. Kahit, anya ti kahit mong ibaga. Nardo, no mabalin. Di mo na ituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito'y balay. Nawatam. Saan mat asabali at tao ni Sheena? Gaputa anak ko mat. Di mat, imbagam iti nga amin anapatag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat mo. Agsinatalangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipas ngay mo. Diyak kayat tinatangkan ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna, Nasaya ta simmangpet kayo nanang. Agawid akmatan. kat nagkunang amin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, nanang, day talati amuyo. Arak laptati sa pulen nyo. Kat anya nga ron ti kaadam dito'y balay. Inlutuak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. So ama-ama kakamang panaw kenkwa nang agmaymay sa. Anya, ay na Edna, kabailan ni Sheena tagmaymay sa dito'y. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito'y. Ngamasang putak matlata na sayat. Laglagi pa nyo nga intalag kada kayo ni Manang Lainey. Iso adiyorum ba nga baybayan? Amom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmay sa kagaman na turog dito'y balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jekoy. Saan mo mat nga obligasyon timang bantay kanyak?
awan parikot kanya kinsan. Inton maminsan, umainak to ayaban ha. Amangan ngamin no at luko-luko a tao. Ket pagang angawan na ka. Di na kumamat abot-but ngan, insan. Sapay ka na yun nga ibatinak ni Lola dito balay. Saan ka butbut ngan insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danon kayo pa dito balayo, nanang. At na napatag na ibagak. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga, gaputa ang mga numaladawak iti pagna. At iti kwarta, para kada kayo kan ni Sheena, ang anak ko. Ay na, day taman ti kayat ko. Rumbang laang amang ted ka iti igatang mi iti kanan bikin ni Sheena. Unanang, awan parikot iti dayta. Ngamaywanan yu kumamat ti apo ko yo. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmaymaysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam, di kaagdanag. Manipod ita, saan kun apanawan ti apo ko ngagmaymaysa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanang. Sige nga ron, agpakada kon. Nala, ket agyamanak manan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Gaputan na pan iti pagadalan. Wen, nanang. Sige, patuloy akon. Sige. Anya katasanan. Rumwarak kidain. Addan pakisugal ko. Kan pagpasikat ko kadagiti gagayim ko. Igatangak tulatan ni Sheena iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado amaragsakan nun dayjay. Tatang, nasayata nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay na, Sheena, anak ko. Ngam, apay amagmagna ka. Nang tedakpat kaninanang iti allowance yu iti kalman. Tsaka mo kasta tatang. Magmagnak gaputawan inted ni Lola apagpletek. Ano niya? Saan na mabalinti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa iti kaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kanilolam? Tsaka mo tatang. Basta ingatangan nak ni Lola iti kalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawid. Ikkan ka iti pagpletem. Kasaritak to ni Lolam, maipapanit detoy. Saanan tatang? Amangan noong tanak ni Lola no aramidan nyo ti kasta. Alang harod, lumugan ka nga rodan. At daytan ti jeep. Itad kunti pletem iti driver. Agyamanak, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam amagmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalan da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay amasoron ka. Naawan mat inted mo nga allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay anagnag na ti anak ko. Amangan nga ron no napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamat ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungatak. Ay una yan ni nanang no bilang ta insugal naman ti kwarta ni Sheena. Ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola. Apay ka di manan akuddo tendak. Nasakit. Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni Antim nga edna. Gaputa nagnag na ka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni tatang no apay ang magmagnaak. Idin to tadda ka no inted na kada kayo a kwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo tinto diyo. Kasano nga addaitad ka? Kat ingatang ko nga rodan iti Diyos kan biskwit mo. Awan at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jakmag ngamin ang mga kasta. Ala,
Kasaritam ti amam, ket ibagam nga awan ginastos ko a kwartayo. Nalawag ka day, ah? Wan Lola, nalawag. Yung pangaasiyo, tadidak kumamot na nasaktan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsina dalene ken sator, ket nagbati nga rod ni Sina iti sidong ti apong na. Naliday daytoy, takanayon nga ibati ti apong na iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali a bangir, masyan matlang ni Lenny iti anak na, isu akayat nang alaan iti dennana. Ngem saan akayat ti kadendennana ani narto. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Gusto ko man, Lola. Di na kun kabilan. Ibagak tulangan ka ni tatang ngawan ginasgastos yu. Rumbang laang. Papanawon ka dito'y balay tamakitam. Ala, ingkaglutaon. Amumatan ti agluto iti napoy. Wen, Lola. Talaga po may pintas ka, Insan Sheena. Ad-addan nga agminarti kinapintas mo. Gaputa balasang kan. Sa anak pa'y abalasang, insan Jikoy. Ubingak pa'y. Saan nga rod amadlaw nga ubing ka, pay? Matured ka nga minakit kitaan. Kastamat lang ti ibagbaga dagiti gagayom ko. Saan aday ka ti pagsaritaan ta, insan? May ka, intag kape di taunag. Adain lambong ko di ta abagas ti kamuti. Awan ka di manin ita ni Lola Levi. Adda, ngam maturog pa'y laang. Kasta unay ngamin ti bartek na idirabi Ay, sayang nga rod no kasta. Ha? Apay asayang ako nam, insan. Ah? Kwa? Kung kumakad kaduan ka pa lang dito'y balayo, naawan ni Lola. Kasta ka di. Mabalin matlata nga agtalinaed ka dito'y no kayat mo. Agis istoryata dito'y paraangan. Nalamlamiis ngamin dito'y. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klase mi. Wan matkit di ah. Sige nga rod, intag kape. Kayat ko timangan iti kamote. Oh, adto'y siya anak ko. Inyagan kayo kani Lola iti bastit a grocery. Agyamanak, nanang. Ay, wan gayam. Kumusta kan dito eh? Kastoy lata ah. Jak lata marik na ti panangipatag ni Lola kanyak. Kasla padagsanak para kan kwa na. Kasjay la siguro talaga ni Lola, anak ko. Ang saan mo lata napakpakitaan iti mati. Iparik nam lata ti panangipatag mo kan kwa na. Wen nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturpos ko iti high school. Sapay la kumaa. Tamakadaray kayo ka ni tatang. Ay, syaklat ti umay, anak ko. Saan mo nga ayaban ni tatang mo? Ngam, kaya't ko kumadwa kayo ang makaimatang iti panagturpos ko. Kan may isa, ad-adamot ani tatang ti mangmangted iti allowance ko. No ipilit mo ti mga yabkan kwa na, sa anak lang arudan nga umatendar. Angam, apay, nanang.
Kayat ko lang matadwa kayo nga adda inton graduation ko. Apay sina, kayat mo ka di nga agsinublan dagiti dadakkel mo? Iso nga ipilit mo ti kasta rason mo. Tata Nardo, Oy, nagsinan dagiti dadakkel mo. Iso adi mo nga rod ipapilit apadarayan ni tatang mo. No kayat mo ang makadaray tinam. tata. Anya ka dilaunay ti diyo pangayatan nga umayda adwa. Nabayagan nga agdandan na kayo kaninanang. Kat imposible nga agsinublan da pay. Gusto na nako. Di mo sungsong batan ni Uncle mo, Anardo. Kaputa mga no makaungat kan ka. Day takot ti madikada kayo, nanang. Didak pay ammo ngay sakit. Sige nga, Rod. Adda kada kayo no dumaray kayo wenno saan. Total, saan ka napatag kada kayo? Bagiyo lang tinapatag. Kanti bukod yu apagragsakan. Isuan na saysayat siguro. Nulipaten naklaangan nga anak mo, nanang. Shit, anak ko. At iti danom ka anakan, uminom ka. Agyaman nak, auntie. Apay ngamin, anya tinapasamak. Apay ang nagsungbat kayo kaninanang mo. Nakitak akas taonay ti sangit na alimabas di ti balay. Auntie, sandak nga ipatpatagdag iti dadakkel ko. Bagita lang ti amuda panunutan. Kayat ko lang matadwada ko maadumaray kan makaimatang iti panagturpos ko. Saan na kayat ni Uncle Nardo? Saan mata makapagkadkad ni nanang? Gaputan na turay ti kadendan na ita. Ay, unay mat nga may nanti kastoy a sitwasyon nyo, aya. Kat ni tatang mo ngay, anya ti kunana. Diyak pa'y nakasarita, auntie. Nalabit. Isuntulangan ti ayabak. Tapno awanan ti riri. Ala, kasta lang nga rodan ti aramidam. Naimon nga min ni Nardo. Iso adi na kayat nga agin nasidag dananang mo, kan tatang mo. Anay ko, Nardo! Masaksakit, anak! Di mo kumamat masantitakyag ko! Anya, kayat mo ti makisinublan iti sigod nga asawam? Iso kayat mo ti dumaray iti graduation ti anak yo? Ha? Sana pud no dayta. Kayat ko lang kumamat apat gantikid daw ti anak ko. Adoon na yan dagiti nagkuragak kan kuana. Ulbud. Naulpit ka, Nardo. Bagim lang ti ammom apanunutan. Saan nakngay ayatan? Gaputa saan kamat nga agtalag kanyak? Nagano nga ipagbagam? Basta awan umat atindar iti graduation ni Sina. Diyak kayat nga kita kayo iti asawam. Mawatam! Anya? Anyan ti kastoy agasat ko. Nadadaal ti pamilya. Nagrigat ti sitwasyon ko. Jack pulos marik na ti panangipatagda kanyak. Diyos ko, kastoy ka di tinayurit aga
Apay adi mo man lamapat ganti kitkidawon ti anak ta, Lenny. Laglagi pong kumamat. Adu tinagkurangan takan kwa na. Basit lang aba nagtikid-kidawon na. Di mo lang amin amo ti sitwasyon ko, itasador. Kinapudno na, kakahasiak lang ang nagrasrason tapno makapagsarita talaang. Amok. Naimon ti kadenden nam ita. Ngam di nalaki din maawatan ti sitwasyon. Graduation mati atindaran ta. Adu ti tao ije pagadalan. Amo mat, kasjayan na talaga ti ugali na. Kadyak kayat atom ngaran, tasyak mat ti madaksan. Ala. Makaamu kang arudan amang ngedang noon niya ti aramidam. Basta siyak. Atin darak ti graduation ti anak ta. Sa dino ka di manan tinagkapuan nyo, nanang. Apay nga ita kayo laang. Itay pa'y nga gururayak diti balayo. Kay, napanak nag-happy-happy ah. Ay, sigurado anapan kayo manin nakiinom kan nagsugalan niya, nanang. Ay na, di yu kumamat isugsugal ati itad mi kada kayo a kwarta. Anya, naglaing kan amang diktar kanyak si Kaed na. Daytoy lang ti pagragsakak, ipagalyo pa'y. Ngam, nanang. Ay na, anya ka di ayat igagaram. Apay nga da ka manan dito'y balay. Kaya't kayo lang akasarita. Pangasiyo. Saan kayo kumamat nga agkarapanaw dito'y balayo ah? Nang runa, no ada ni Sheena. Laglagi pa nyo ababae di apo kayo. Amangan no maisagmak. Kasano ko maamaisagmak? Kabailan nan ti bagina. Kan maysa, adamot ni Jay kuya kasinsin na akanayo nakadkadwa na dito'y balay. Pakadanaga maya. Ngam sa bali latamot, ano ada kayo? Ay sumardeng ka man. Nan, kwarta mangkiday. Awanan igatang ko iti masapsapul me dito'y balay. Naa? Inyagan kayo iti groceries. Awanin kwarta ama itid ko kada kayo. Gaputeng gatang kon. Ay, inted mo la kuman kanyak. Tapno siya kung tinangigatang. Anya kamutan. Diyak kaya ten, timangtad kada kayo iti kwarta, nanang. Amok ngamin, nga igatang yun laang iti arak. Wano isugalyaw. Sa dino tinaggap-gwapo, ha? Sumungbat ka! Ibat anak nardo, masaksakitan anak. Unam amapan ka makitsida. Ngamsan kayam. Nakisinarak ka iti dayjay nga asawam. Abay! Kayat mo ti makisinublan kan kwa na. Ibagam lang, tay sublikan kan kwa na. Nuday tati kayat mo. Sana po na dayta. Adala ang nagsaritaan, mi may papan ka ni Sheena. Ulbod! Jakpat tsin dagita nga ibagpagam. Nalabit nga da pagtultulagan nyo. Iso ang nagsinara kayo. Sana po na dayta kunak. Makaamukan. Numamati ka wano saan. Awanan maramida. Apay nga itultulok mo akab-kabilan na kalaang ni Nardo. Saan mat nga iso tiligal nga asawam? Isukit din timang kabil kan ka? Saan aklatan ang nagsasaw. Tapno saan ako maaruti sitwasyon. Edna ading ko. Anyakat nga minan ti kasto asinarrak mo aya. Pasensya ka na ading ko. May ramraman ka ni Tigulumi ita. Ang awan mat ngamin sa bali pagkamangak. Sika lang ti amok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak lang ti kasjay. Saan na akayat asawa na baybayan kan? Agapsat ta. So nga agtinulong ta. Ay, una yan aya. Ang yaman ang ading ko. Sige, agawid akon. Ang mga non ada makaungat kanyak ni Nardo. Kaputa dinak manan makita ija balay. Sige, katagan-anad ka. Nakakahasimat ni nanang nukas na auntie. Sige, saan kun nga ipilit ti kayat ko? Saan kun nga yaman inton graduation? Tapno saanen adangran ni Uncle Nardo. Ni tatanglatan ti ayabak. Tapno maimatangan na ti panagturpos ko. Kastalangan ti aramidam ka anakan. Naimbaglakid din, tamaawatam ti sitwasyon.
Ipatpatag ko latada ng kantatang. Nga uray kasto iti sitwasyon mi, auntie. Wan, nasayaat no kasta. Itultuloy mo ti kinasayaat mo a tao. Gapo, taday ta ti kasayaatan. When, auntie? Alang arot, panawan ka pa'y. Inakla kasarita ni Nanang. Amang anong pumanaw tumanan. Sige lang, auntie. Ingkalatan danunan ni Lola. Sumangka utrumot na iya kapsat mo. Agbalbalin kit din amarter iti den na jay kadenden na ita. Iso nga awan lati interes ko adumngag kadagita nga istoryam si kaed na. Ay ngam nakakaasi tilangana. Nakita yula ko maidiin maiji balay mi. Basol ko nga raw tikas di ang nagbanagan na. Laglagi pa nga iso tinang pili itikas jay ang nagbanagan na. Alang saan yun asidiran ni Manang Lenny? Ipatugyukit di ti kaanakak, takaasimot. Anya nga ro taramida kita. Saan ka day a pinagnaid ko dito'y balay? Apay, saan ka di pa'y ama ko na a panangipatag ti kasta, Edna? Adda kayo manahan, tatang? Wen, anak. Umay ko itad ti abastoyo ka ni Lolam. Oh, atoy, awatam. Agyaman ako na tatang. Sige, sumurag kayo. Anyan ti kasta alangan ni Nanang. Inturog nalatan dito'y salas. Gapo itinakaro abartag na. Wen nga ro, tatang. Nudad duma. Bye-bye akpaykit din, Ngam inton makariing, ung tanak mat. Binaybay ak kano analaminan. Anyan ni Nanang. Oh, ato iti kwarta anak ko. Alamon, idulin mo. Di mo ititad ka ni Lolam. Tama nga no isugal namanan. Agyaman ak tatang. Wen, Jack ipakpakita dahito kan ni Lola. Tapno adda pagpletek amapan ag eskwela. Wen, anak ko. Saan anasaya at amagmagnaka? Gapo ta delikado. Insan Jekoy, nasaya at matanda ka. Oh, apay ka din, San. Anya ti masapol mo? Mabalin ka di. Tulungan nak. Isaraktan ni Lola ija silid na. Jack ngamin mabagkat, gaputan na dagsan mat. Naiturog na ba nga agpaisun dito'y salas? Ala, di ka mandanagan. Siya akong timang bagkat ka ni Lola. Agyaman ak insan. Amangan numataktak kamat. Adan samot papanam. Ada ngamin awit mo abag. Awan pa panak insan. Kinapud no na. Makiturog ak kuma dito'y balayo itaarabi no mabalin. Makiturog ka dito'y balay ko nam, insan? Katuan, ipakadak to ni Lola inton agriing. Apay ang makiturog ka dito'y. Idin to taasidang mat ti balayo. Anya ti makagapo, insan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay wita alawas anapauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Sheena nga atindaran dagiti dadakkel na ti panagturpos na iti sekundarya. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana. Gapu ta gimon daytoy. Gapu iti dayta, inyubkas ni Sheena ti sakit a marigrig nana. Gapu ta ipilit mat ni Lenny ti umatindar iti panagturpos ti anak na. Kinabil nga rod daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insan,
Apay amasapul ang makiturog ka dito balay. Anyat makagapo. Awan mo't lang amin ti kadwak itay di balay. Isungain kid din ko, aditoyak langan na maturog ita arabi eh. Di kagdanag. Ipakadak to kay ni Lola inton makaring. Ala, aglisi ka dita. Tabagkatak ni Lola, ta isarak kun dita silid na. O sige nga Rod, insan. Ibagkat mo ni Lola. Tapno saan amalamok dito'y salas. Malamisan dito'y balkon, Lenny. Sumra ka niti unag. Madamdaman ton. Dito yak pailaan. Agpaangin akpay. Di nakman surunan. Uray ka sanupay ti panagliday mo. Di ka palubusan amapan iti graduation ti anak mo. Amok na ita. Gaputa managing pubukod ka, Nardo. Day talatan bagim ti amom apanunutan. Bukod mo lang arik na tinapatagkan ka. Sanak nga ay ayatan na. Sumardeng ka man! Saan lang aday ta ti maganap mo? No di ka pala sumardeng asungbat. Nay! Nalabas ka, Nardo. Marwam kan amang paspasakit kanyak. Awan asim kanyak. Sina! Oh, Sina! Ayan, Mau! Atay ti banyo ni Sheena, Lola. Anya ti masapol yung kankwana? Nay, apay nga da ka dito'y balay. Anya tararamidom di tayo. Lola. Makiturog ako ma dito'y balay yun, mabalin. Ngamin, awan kadwak itay di balay mi. Ay kasta ka di, apaw. Ay katwan na. Mabalin lata maturog ka di tayo. Uray man ka dito'y silid mi kinisina ti pagturogam. Tapno na imimang. Ay, kayat ko dayta, Lola. Dito yak to nga ro din silidyo ang maturog. Agaplagak tulatan dita datar. Wain apaw. Sige, tay tuloy kumangki di ti maturog. Sige lang, Lola. Anya pay laeng ti araramidem dito'y salas sa tor, anak ko. Kaya't ko lang ti agpanunot, nanang. Maasya anak unay ka ni Sinang anak ko. Kaya't nalaunay nga agkuyog ka makin ni Lenny nga umatindar iti graduation na. Anyan. No idi pa'y kumaan na panunot yun ay nga kasawa. Nalabit asaan kumamot ang arakrak ti pamilyayaw. Nanang, panagkunayo ka di. Kat naladawon ti amin para kada kaming agasawa. No para kanya, saan mo't siguro? Mariribo ka nak, nanang. Nagkamaliak iti desisyon ko iti pamilyak. Ti anak ko ti ad-adang apektado. Gapo iti kamaliming agasawa. Katanya nga ron ngay. Ala, panunutan nyo ang naimbag no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Apay aditi kasilid mi kan ni Lola ang nagaplag iti pagturugam, insan. May mayat no ijay kasalas. Ni Lola Levi tinang ibaga adituya ko na maturog insan. Ado ka no tilamok ijay salas? Alakit din insan. Ang kagidan. Ay abamon ni Lola Levi tamaturog tayon. Makaturog ako. Sige nga Rod, insan. Maturog tayo nga Rodan. Apay akas to'y tiriknak. Kasla sa balit ti panangkit-kita ni insan Jeko'y kanyak. Saan mo't siguro? Maturog akit din. Masapa akpay ang mapanag-eskwela inton bigad. Sheena, kaanakan, mabit lang. Apay ka di, auntie. Mapan ka din iji pagadalan nyo. Wan, auntie. Apay ka di. Aday bagam kanyak? Nakita nga ni Jiko, nga aday iji balayo itay bigat. Nagsapamutan nga imalati, oh. Kinapudno na. Naturog ija balay ni insan Jeko iti rabii, auntie. Anya, nga mapay ka no. Nagasidag mo di balay da pagawidan na. Kunanamat nga awan ka no ti kadwana. Iso anak iturog ija balay iti rabii.
Kasta ka di. Kunaklakit din no apay nga adda ni Jekoy anasapay di balayo. Ala, mapankan. Ang mga dumala daw kay di pagadalan nyo. Saan kayo kadipay arumar, Lola? Saan pa'y? Inton madamdaman taon. Ilabak pa'y dagito'y ulas a pinagaplag mo idirabe. Tapno na banglo nga idulin kaw. Saan nyo pa'y nga ilaba dagita, Lola? Usarak to pa'y dagita inton rabi. Makiturugak pa'y dito'y balay. Gaputawan pa'y kadwak iti balay. Naliday ti agmay-may sa, Lola. Iswa dito'y pa'y lang, ha? Mabalin ka di? Ay kat mabalin lata, apo. Sige nga rod. Dito'y kapay labalay, tarumwarak. At dagayang pagnami kadagiti gagayim ko ita. Sige lang, Lola. Siya kung ti makamo dito'y balay, Aginjoy kayo lata ama pa nagpasyar. Nagyamanak nga rod no kasta, apo. Sige, tainak nga rod agrubatan. Tanay, ang mga numaladawak. Wen, Lola. Yung kayon. Hindi yun pa kadanagan to'y balayo. Gaputad daakmat nga agbati. Sa dino ti ayan ni Nanang Jekoy. Apay asiksikamat dito'y balay. Auntie. Napan ka no nagpasyar ni Lola. Iso asyak pa lang ti agbantay dito'y balay da. Napan mat iti pagadalan ni Insan Sheena. Kasta ka di. Kunak numadanon ko ita ni Nanang dito'y balay da. Sapay napatagtibagak kumakan ko na. Apay Jekoy, dito'y ka kading agnanaad? Saan, Auntie? Nakiturugak lang idi rabi dito'y. Gaputawan kadwa kiti balay mi. Kasta gayam. Nasayat mat nga rod no adda ka dito'y. Tapno adda kadwa da Nanang dito'y balay da. Wan, Auntie. Kayat ko idakad kadwaan. Gaputag pada da babae. Nawan nga rod Mala, kadwa umlatay da. Tapno adda lalaki a kadwa da dito'y balay da. Wan, Auntie. Nanang, Kaguranak ka di pa'y anak ko. Pakawanan ako mashi na anak ko. Talaga adyak mapatgantikid daw mo. Sa anak ka makaumainton graduation mo no adda ni tatang mo. Diyak kaya't ti makirikir ka ni tata Manardo. Sapay la ko mata maawatam ti sitwasyon ko anak. talaga siguro akastuyan. Talaga anang nangruna ti sabali a tao, ngam iti siyak nga anak yo. Mamati ka man uno saan. Ipatpatag ka anak ko. Kaya't kumat anaragsak kanto kumain ton panagturpos mo iti sekundarya. Ngam, No pa'y kasta. Arapaap ko ang maurnos tumatlaang ko mati pamilya tayo. Kat sapay la ko ma. Tamapat ganto day taakid daw ko, nanang. Manang Lenny, naggapo ka dita balay da nanang? wan ed na ading ko. Kinasaritak ti anak ko. Madlaw na sakit pa ang tinakam na kanyak. Kaputadyak mapatgan tikid-kid dawon na. Ay, kaasimot di ka anakak. Nagsimple lang aroden, tikid-kid dawon na kada kayo. Ngam diyo mat mapatgan. Malidayanak ba't nga ron? Ngam, awan mat ngamin maaramidak. Diyakon kaya't ti makirikyar ka ni Nardo. Anya karot nga Talaga siguro akastuyan ti sitwasyon nyo. Ngam, ano mabalin? Ayabak ko man ni Sheena, ijibalay mi. Ngam, maamakak. Tapasig mat alalaki ti kabalay mi akakabsat nila kay ko. Kan awan pagturugan na ijibalay mi. Adamat ti balay ti ina ni Sator, amabalin na kumaapagyanan. Ngam, awan mat la ti lugar na ijay, tanagaduda mat nga kakabalay. Ay, Iso akapilitan na pinagnaid ko ijibalay da nanang. katuan anya nga rod ngay. Ha? Anda ka pa lang dito'y balay? Manong Jekoy? Wan, Insan Sheena. Makiturog ak pa lang dito Gaputawan pa lang mat kadwa kay balay ita arabi. Anya? Kasano ko ma ako nam nga awan pa'y lakadwam? Kat nakitak mat ni Auntie Mildred ija balayo itay. Ha? Nakitam ni Nana? Katuan insan. Kat numalabsak mat amis mo ti balayo. Iso anak kita.
Kwa, dito yak pay lang. Sana bale. Anda pay lang dagiti pag-up ko nga ules. Saan pay ngayon laban ni Lola? Ngam, dito'y kanto kumalatan sa alas ang maturog, insan. Nailat unay, no ijay tayo amin silid ang maturog. Awan parigot, insan. Dito yak tulatan salas ang maturog. Basta makiturog ak pay lang dito'y balayo itarabi. Nakasang biyag ko, tintod mo akalakama. Nagmayalakit din ay ati kastoy biyag. Lola, narabyan kayo manan ang nagawid. Sakat, nabartak kayo manan. Malasumbra ka kang. Hintay maturugan. Sige, Lola. Ay, pakananak pa'y man. Mabisinak. Amam apaw, nagpintas ka. Kunak ngamin no di manan kayat timangan, Lola. Sige nga, Rod. Mapantayo dyan kusina. Isaganaan kayo itimakan. Mabidlang. Sino dahi tan nag-aplag dito'y salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Anya, ay madiya. Ijay sila ti pagturugan na. Tado tila mo dito. Ay, Jekoy, apawk. Sumra ka ni Jay silid. Ijay tayo amin na maturaw. Saanin Lola, dito yak latan. Nailat ka no ijay no ijay pala maturog. Ay, sana. Sumra ka ijay kwartaw. Ijay ti pagturugam. Tado saan, nagawid kan. Ay, sana Lola. Sige, sumra ka nga ro ijay silid. Nagapa kayo kadimanan kanimo na. Wan nga rod nanang. Nagastos na ti pang matrikula ko mati anak mi. Gimatang itibado na. Kanayon latan akasta anak ko. Awan laka din ti urnos yaw. Kit-kitaan dagiti anak yu ti kanayon apan nagrikeryo nga agasawa. Nanang, nagrigat mo't no itultulok ko latan ti kasjeng aramid ni Mona. Di naklang arudan amo atulungan. Ti aggas-gasto lang ti aramiden na. Ay, nula ko ma. Tag sinubyan kayon iti asawam. Nalakala ko man, nanang. Ngam sa bali ti sitwasyon ita. Saan analak ka nga aramiden day tang ibagbagayo, nanang? Sino ti? Nagbanglo ka, nagpintas ka talaga, Sheena. Anya ti aramidom insan. Apay nga da ka diti pagidaan mi ka ni Lola. Kan apay... Di ka natakari. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat agistawan na itibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya, saan? Agkasinsinta. Iso adin ako mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Sina! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, tituloy te seryetay o itaalawas anapauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saan ang amaring ni Lola? Dapat agistawan na itibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya,
na ko mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya! Urayan na kanak ko. Ispalan ka manipod iti dayta gayong-gayong. Sheena! Sheena, anak ko! Sheena! Kanya kamutin. Apay nagpukpukaw kaya. Pangasim, Nardo. Iyalanak ko may ti danom. Danom. Antay, uminom ka. Agyaman ako. Kaslapod no ti tagtagainap ko. Limnad ka no ti anak ko iti gayong-gayong adyak na isalakan. Ay na. Bunga laday ta tinalabas sa panagpampanunot mo. Tinasahat. Maturog tapay. Tani. Rabi ipay lang. Ngam madandanagan hak. Amangan mo't no dadakas anapagtang di siya nga anak ko. Mamat. Pati kalaunay iti tagtagay na. Hala. Agulay magkan. Maturog akpay. Makamok. Ngam na siya. Bumangon ak. Gaputa talaga madandanagan ak. Sige. Maturog ak. Diyak kaya ti mapuyatan. Dakas ka! Oy, Sheena. Laglagi pam dagiti imbagak. Saan ka nga agipulpulong? No di mo kaya timadaksan. Nawatam! Ayop ka! Dakas ka talaga! Huston! Urayan niya pa iti bagbagam. Awanan ti maramidam. Anya ka din da ito yan napasamag kanya. Apay masapul ang maidadanas. Ay, Sheena. Na, apay ngagsangsangit ka. Ay, isa dino ti ayan ni Jikaw. Nagawid ka dahin. When? Nagawid ang tayo dyan nga ayop! Na, ayop kung kunamatan, ijay kasinsin mo si Sheena. Kaslawan na itultulong na kan ka. Iti anya agapaw, anay bagam ti kasta, Kasta unay ngamin ti Bartakyo iderabi, Lola. Pinagaramidan na kitidakas na dya tao. Anya, ay sos, agtala ka man. Apay adadaulam di kasinsin mo, Pudno ti ibagbagak. Pudno. Indadanas nagday dya tao. Jackpot dyan day tangay pagbagam! Sana kamamatikan ka! Sa dino ti papanan nyo, Auntie Lenny. Oh, si kamat gayam day ta, Jekoy kaanakan. Mapanak man di tayan da siya na kaninanang. Inak man kitaan ita. Nagtagtagain pak ngamin iti madi idi rabi. Iso asinapsapa kung ti imay. Sige barok, panawan ka pa'y ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa na pa nag-eskwela. Anya? Katno alas 6 pa'y lang matiti agsapa. Nasapa da, tadakan no activity da itang agsapa. Kasta gayam. Sige nga rod, agsubliak tulangan inton malam. Inak pa'y parubuatan dagiti anak ko ama pa nag-eskwela. Sana mabalin nagsarita da nga akina. Ang mga no agipulong. Oh, ada ka di bagbagam, Jekoy? Ay awan Auntie. Agsubli kayong tulangan inton sumangpat ni Sheena. Tapno makasarita yo. Wen, talagang agsubliak inton madamdama. Sige, panawan ka pa'y dito'y sirok ti kayo. Sige lang, Auntie. Auntie! Apay ngagsangsangit ka, kaanakan. Anya tinapasamak kan ka. Pastrakan na kumanti. O sige, umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Mabuteng ang kumamang ibaga kada kayo iti daytoy. Ngam kasladyak kabailan nawan pang ibagak. Anya ka di dayta, ibagam laeng. Apay ngagsangsangit ka.
Ti awanan, bain a Jekoy. Umay ka, masapol ang maamuan dagiti dadakkel mo daytoy napasamak. Nga mabutengak. Nagpangtan ni Insan Jekoy adangran na kami kan ni Lola no agipulungag. Kasanukan. Ay, saan arumbang akabutang mo dayjay a tao? Ala, mapantay iti ayan dagiti dadakkel mo itamot laang. Wan anti, katagyaman ako na. Kasla jackpot yun ang naaramid kan ka ni Jekoy ti kasta. Nagsingpat mat je kasinsin mo. Ngampud no. Saan kayo kadya mamati kanyak, tatang? Patyam kumamat ti anak ta. Naglawag mat ti resulta ti eksamen ang naramid. Positibo ang naramas ti anak ta. Patyandag ko matatang. Pudno ang naramasak. Pangaasim ko anak ko. Mangan ka. Idi pa'y lakalman asan ka nang nangan. Awan ganas ko ang mga nanang. Nadadaalan ti masakbayak. Naibabain akon. Gapoy tinapasamak. Sheena anak ko. At dapay nga taagururay anapinta sa gasat para kanyak. Ada anak ko. Basta patib karam tiriknam. Kasano ko maapatib karakterik na kataging gaita. Saan pa'y laan at iliw ni Insan Jekoy. Nawaya pa'y lang day nga ayop. Patsyag amatiliw dan tumatlaang anak ko. Basta patib karam ti pakinakam mo. Ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka, Sheena. Nanang. Pakawanan na kami ko, anak ko. Nalabit ano saan kami ang nagsinakan ni tatang mo. Saan napasamakan ka, tikastoy. Karangganjang ngamin ti anak mo, Lene. Isu siguro, panasulisog meten kan kwa na ti kasinsin na. Ganabon na. Saan kumamat akas ta ti panagsasauyo ijay apo ko yun, nanang. Mismo nga apo ko yun ni Sheena. Nga makaslaawan mat panangisakit yu kan kwa na. Ay saan mo takasta, ah? Apay, ipabasol yu ka di kanyak ti kasya na pasama. Saan mat akas ta, nanang? Ngam apay ngamin nga impalubos yo anak iturog dito'y balay ni Jekoy. Sapay ijay kanumat kwarto yo tinagturugan na. Diya mo ngamin pagarupan, ama aramid na ti kasya anak ka. Masapol amagunod ni Sheena ti hustisya. Gapo iti panakay dadanas na, nanang. Sige, birukan yung araw. So, di no tinagkapan. Ha? Apay, di mo ka di ammo ti dalan nga agawid. Nalipatam ka din nga dadagiti anak mo nga guruuray kan ka? Ha? Nardo, ipatam ti buok ko. Masaksakit, anak. Awanan ka itibay na. Nagtalinad ka kitin iti ayan ti anak mo agarang kansyang. Amok mat, nga da ka mga sikaso ka dagiti duwa nga anak ta. Amok mat akasapulan nak ti anak ko. Kan saan agarang ganjang ti anak ko? Naramas ni Sheena. Kaday na nagayatan dayta. Ulbod! Iso na pasamak kan kuha na tikas jay. Gapo tagarang ganjang. Siguro, iso tinang ipakita iti motibo. Iso ang naramas. Uston! Agsina talangan! Di mo matlagayam ammo nga ipatagdagiti tawa na patagkanyak nang runa ti anak ko! Naglaing kan! Nagturad kan nga agsaw. Siguro, agsinsinara kayo ti asawa man niya. Sana po na dayta. Awanan kay tibain. Talaga ang makisina akon kan ka. Panawan kan. Isurot ko dagiti anak ta. Kaya na! Hanggang makamukan ka na kwada. Gapo ta ipanaw mo ida diti balay. Awan ti mauray mo kanyak. Tanda nam dayta.
Nasaya at matain may ka sa tor, anak. Jak amo no kasano nga awatam dahito nga inaramid ni mo na. Pasensya kayo, nanang. Kas lang amin jak kaya't apanawan itay ni Sheena. Sangit. Dahil baglakit din. Tanda ni Antina nga edna. Isupay lang ti kadwa na ijay balay na nanang. Apay ka din, nanang. Ayan ni Mona. Apay ada kayo tinanguray kanyak. Ay na, sa tor. Pimanawan ni mo na. Ada surat na para kan ka. Ang apay, nanang. Ha? Nay, apay nga da kayo, Lenny. Apay akas tati lang, ala, sumra kayo. Agmano kayo ka ni Lola, anak ko. Agmano kami, Lola. Malawan, aguray ka, Lenny. Apay nga da kayo amin dito. Ano day tarupam? Nanang, agnaed kaming dito'y kadagiti anak ko. Awan ngamin sa balya pagkamangan mi. Ay, katwa na. At dapay ay amaramidak. Sungbatam man pa'y ti saludsud ko. Ano day tarupam. Kinabkabilnak ni Nardo, nanang. Isuan nagsina kamin. Anya? Anak ko, ingkan ije pagadalan yo. Dandanikan agturpos. Isu asaan arumbang nga aglangan ka. Nanang. Di mon panunutan ti ibaga dagiti tao. No day taman ti pampanunutan. Laglagi pa nga da kami amang ipatpatagkan ka. Nanang. Agrubot ka. Itulod ka ni ije pagadalan yo. Saan na, Nanang? Husto kayo. Saan arumbang agkapuyak? Dandanin ti panagturpos ko. Kat masapul nga graduara. Kasta ti rumbang anak ko. Patib karam ti pakinakam o. Kat saan ka nga agpaapekto kadagiti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatan niyo kumaday toy! Auntie, apay, ada ka tinda ka sa napasamak? Apay, akas ta ti Jaryo. Sheena, sigurado ang maragsakan ka. Gapo iti ipadamag ko kan ka. Ha? Apay, kumaamaragsakan na, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluhan. Gasas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Jekoy iti dakas apanggap na ken ni Sheena. Binutbutang nangarod ti balasang, tapno saan da ito yung agipulong. Insidirmat ni Sheena ken ni Lola na tinapasama ken kuana. Ngam saan anamati ti bakat. Inandingay mat dangiti mangipatpatagkan kuana. Ingkari ti amana nga aramiden dati amin tapno magunud na ti hustisya. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sheena, natiliwan ni Chikoy. Kataddan iti pagbaludan. Agpayso, auntie. Juan, Agyaman ako na kada kayo, auntie. Pudno ka di tinangag ko.
Natiliw matlaang ang dayjay nga awanan bain. Wan manang, kat adan iji pagbaludan. Nasayat nga ron no kasta. Siguraduan tayo nga ikaro na tinagbasulan na iti anak ko. Rumbang laang nga agbayad gapo iti dakas nga inaramid na kanisina. Ikaro na iji pagbaludan ti dakas nga aramid na. Pangasyo, saan nyo kuman nga ituloy ti darumyo kontra kanyak? Anti, saan na po no timbaga ni Sheena kada kayo? Diyak maaramid ti kasta. Ulbod! Na-examine ni Sheena. Iso asaan ka na makapaglibak. Ikarom dito'y pagbaludan ti dakas nga inaramid mo. Sheena. Ayop ka, kasinsin. Impagarup ko no si Katimang isakit kanyak. Ngam saan matgayam. Amom, Jekoy. Kaya't kaadangran. Ngam urayam latan ti panusang ipatawdagan ka. Pangasyo, diyak kaya ti may balod. Adu pa'y dagiti arapaap ko. Kuma, pinanunot mo dayta. Sakbay a pinagaramidam iti dakas ti anak ko. Dinadahil mo ti masakbayag. Sheena. Iso nga ikarom ti dakas nga inaramid mo. No kasta, natiliwan ti apokom libay. Wan, Mari Diana. Nakakaasi nga raw, ta naibalo doon. Masyan ka ka ni Jekoy. Ngam ni Sheena kat saan kasta kaday. Naimbagkan kwa na, tanawayalat ta. Saan akas kini Jikoy anabalawd? Amaw Marilebe. Dayjay ti pinili na pagbanagan. Amaw Maray. Sa anak mo't lang apabor iti kasta ka panunutam. Ni Sheena ti nakakaasay. Gaputa na dadaul ti kinatao, kan masakbayan na. Gapo ka ni Jekoy. Napaturog kun ti anak mo, Lenny. Sangit asangit itay. Birbiro kan nan sa ti amana. Saan kami nga agsubli iti sidong ti amana sa tora? Jakon kayat amarik na. Nga awan sirsirbik a tao. Gapo iti panagsasauna. Napadasak tinakabil iti danana. Banag asaan ko napadasan gan ka. Lenny. Inarakop naksator. Pasensyagan. Ngam siya naklaunay kan ka. Pakawanan na kumamat sa tora. Syakte mo na nagbasol. Lenny. Panagkunak. Saan pa'y analadaw ti amin para kadata? Tapnuurnusan ta ti amin. Sa tora. Nardo. Lenny, pangasim. Agawid kayo ni Jibalay kadagiti anak ta. Kailiw kayon. Ikarik ngagbalbali wa kaon. Ay-ayatin ka unay. Diyak kabaylan na mapukaw kayo. Panagkunak. Naladawan ti pan nakaamiris mo, Nardo. Anyat kahit masawan. Pasensyakan. Ngam, nakaamiris ako. Naamiris ko anila tagayam sa torte ay ayatak. Saan? Di mo aramidan ti kasta kanyak. Adadwang anak ta. Di ka kadimasyan ka nakwada. Kan may isa. Di na kan sublyan ni Sator. Gapot at damatan ka dandanana. Pare Nardo. Baybayaan mo ni Lenny. Di ka madanagan. Ibilang kung anak dagiti duwang anak yo. Kaya't kadya sa unday to ikat. Nagsinublian kami na. Kaya't may urnusan ti panagdan nami. Para kadagiti anak mi. Makamu kayo. Didak mawuray amang suporta kadagiti ubing. Makamukan, Lenny. Makaamu ka, no day tati kayat mo. Basta, di na kamin malapdan ka ni Sator amang urnos iti biyag mi. Nanang, tatang, agtugaw kayo.
Agtimplak iti kapeyo. Nagranyag ti rupam anak ko. Italamanan ang makitak akasta ti kinaragsak mo. Gaputa maragsak anak. Tanagsinublihan kayon ka ni tatang. Sapay kumata saan kayon nga agsinapay. Anak, aramidan mi ti umno para kada tayo. Nanang, tatang. Oh, apay nga agsangit ka. Saan ka kadi amaragsakan? Kaputa maurnos matlaangan ti pamilya tayo. Naragsakak nanang. Kunak no saanan apulo sa mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanan da kami kuma. Gaputa na padasam, tisaan arumbang. Gapu iti panagsinami. Husto ni tatang mo, anak ko. Sapay la kuma, tamapakawan na kami. Ipatpatig kayo. Kat mariknak matlaang anapatigak gayam kada kayo. Gaputa na urnos matlaangan ti may papan kada kayo. Kat ikarigatak atun uyan dagiti arapaap ko. Naupay kastoy tinapasamak kanya. Nakaayayat akit kita ang dagiti anak yo, Manang Lenny. Manong Sator, agaayam da dita arubayan. Kas dalag kakatawanan. Nakaragragsak da. Manipod ita, agkakabsat da aminan. Ni Sina ti manang da. Mayat da ita, Manong. Kelat nga imado dagiti anak yo. Sika talaga ading ko. Umay ka man kit di. Tayong tagluto iti merienda tayo. Ay, katuan amanang. Agluto ta iti espesyal. Gapo, tagrambak tayo. Rambakan tayo ti pan nakaurnosyon nga agasawa. Uwan ading ko. Mala, umay ka nga rudan. Naggapo itay ni Mona dito'y balay sa Tora. Kaya't nakakano ang makasarita. Sinikugan, tay simurutan na. Anya kano ti masapol na, nanang? Sigun kan kwa na, nagsinadaan iti simurutan na alalaki. Kabkabilan kanu nga benjay lalaki. Nalabit akayat na ti agsubli, nanang. Ngam sorry langan. Naurnusan ti maipapan kada kami iti asawak. Nagtulagan ming agpada, nga ibilang ming anak dagiti ubing. Ay ka, nasaysaya atin ati kasta. May mayat matlaang no da kayong agasawa tagtipon. Gapong araw, tada kayo tinagkalaysa. Husto kayo, nanang. Kat pasensya langan ni Mona, no kon mabalin nga awatan. Sana balay? Saan kumat nga ipaidam kan kuwan ti anak mi? Nawayalat ta nga umay sumarungkar. Agpakpakasyak, Lenny. Ikanak umapa iti may sa agundaway. Agsubli kayon kadagiti anak tayo jibalay. Nardo, mamin ano pa'y kadi nga ibagakkan ka? Saan akon nga agsubli jay? Naragsaka kun ita iti sidong tipod no asawak. Awan utang mo na yung pag-anakam. Idi, siyak tinang bibiyag kada kayo. Ita, ikulasay naklang. Ayop ka kiti. Isingir mo amin kanyak dagita. Para matlang ka dagiti anak ta dagiti isingsingir mo. Pagrebangam dayjay, katrumbang nga ipaay mo kadakwada. No agsubli ka kanyak. Suportarak ita. No saan? Awan mauray mo. Pare Nardo, Oh. no kastamot lang ti ibagbagam. Nasaysaya at no pumanaw kalangan. Awanan bibiyang mo kadakwada. Gaputa manipod ita. Siya kun ti tumakder nga ama dagiti anak mo. Naglastog ka maten. Danugan kan tupay. Aramid ti pakakitaan. Pangaasiyo, saan kayo kumanga agapa? Pumanaw ka, Nardo. Ala, pumanaw kan. Tamangan numalawanan ka pa'y. Lastog ka kit di ah. Hoy, tandaan ang lalaki. Addan to aldaw mo. Ibagam latan ti kayat mong ibaga. Uston sa tor. Ang mga nusublian na kapay. Nanang, O,
Ada ka di masapul mo, anak ko. Apay ngay nasitgan nak. Kwa, mabutengak lang amin iti mabalin nga aramidan ni Tata Nardo. Amangan nagsublimanan amang reribo. Saan mat siguro, anak ko? Patsik, anak Elga. Gaputa saan akinabutang ni tatang mo dagiti pangtana. Sapay la kumaan, nanang. Ngamin, jakon kayat amariribok tayo. Bayam, inak to kasarita ni Tatam Anardo. Tabarang saanan nga umaypay dito'y balay. Jak mat ipaidam dagiti kakabsat mo. No kayat na ida makita. Wala nang. Mabutbutengak lang amin. Sina apo, mabalin ka di ngagsarita ta. Sige, Lola. Agtimplak pa iti kapeyo. Ay saanan, inton madamdaman ton. At dala ko maibagak. Napatigsakit diti bagayo, Lola. Talaga napatag, apo. Anya nga mindayta. Sige. No ka ba ulaklakit di? Aramidan. Kwa ngamin, apo. Maikawa ak launay ngagmay say jay balay. Iso ano mabalin ko ket agsubli ka ni jay. Kadwaan nakmanun kas itisigod. Lola. Sigin, apo. Sana bali. Nakabalod mo ni Jikoy. Sige. Ibagak pa'y kada tatang kananang. Damagak no palubusan dak asumurot kada kayo. Sige nga, Rod, apo. Sina, anak. Kaya't mo ka diti sumurot ka ni Lolam? Nakakaasimot ngamin tatang. Awan kadwa na ijabalayda. Kadwa aklatan. Sikat ti makaam mo, anak ko. Ngam no bilang man, agawid ka dagos. Wenanang, mapanak ijabalay ni Lola inton bigat. Sige, sikat ti makaam mo, anak. Alang arudan, mangantayo pa'y. Tani, agbaawan ti makan. Nanang, nadamagyo ka di? Ti anya. Nakalibas ka nun ni Jiko, hindi pagbaludan. Anya. Naglaing mata no kasta. Anya, kastapay lang ti ibagayo? Saan kayo ka di ama-amak? Nga amangan no agibalas? Gapo iti pan nakaibalod na? Ay, saan amaarami day ta ni Jikoy? Isaksakit yo at talaga day jay nga apoyo. Ha? Nalabos kayo mag... Sige, guraan nyo ni Jikoy. Kaslasaan kayo nga agkamkam malay iti kasta pa nagsasauyaw. Dalusak man to'y silid. Iti kasta, nalinis latta. Kumusta kan, Sheena? Saan na ka di akailiw, ha? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag, papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglinisak diti silid ni ka ni Lola. Iti kasta, nalinis latta. Kumusta kan, Sheena? Di ka di kailiw, ha? Lola! Tulungan na! Lola! Ay, napo! Gusto ko man ka! Ayok ka, Jikoy!
Siguradwakan ka, asaan kan ang makarwar ije pagbaludan. Urayang dagiti pulis nga umay mang tiliwkan ka. Imbag nakit din, time may kayo adagos. Tatang, nanang, kat sana nagbaligin ni Insan Jiko, iti kayat nang aramidan. Bala, huston anak ko. Patib karam ti pakinakam mo. Madusan ti kasinsin mo. Gapo iti kinaayop na. Jakon ipalubos ang maulit tikas di na pasamak, anak. Pagkawanan na ka po. Sana bale, sigurado asaanan ang makalibas day chay. Gaputa manayunan manan ti basol na. Kat pagkawanan na kumaapaw. Gapo iti panang baybay ak idikan ka. Saan ka na ikanaw iti kasinsin mo? Pangaasim anak ko. Mangan ka kuman. Idi pa'y kalman ngawan pulos impaunag mo. Awan ganas ko amang nanang. Pangaasim anak ko. Di ko kumapay dagal iti napasamak iti biyag mo. Adda kami lang dito'y parakan ka. No bilang tadamang lais kan ka. Bayam ida. Di mo mat nagayatan ti kasta na pasamak kan ka. Makaliplipat ako man. Nandani na ulit tinapasamak kanyak. Mawatak tirik na am anak ko. Nga masapul nga agbalin ka na tibker. Nanang, umadani ti panagturpos ko iti kolehyo. Kunak no jak makalpas iti panagadal ko. Gapo iti napasamak kanyak idi. Uray siyak anak ko. Kat matungpalan ti arapaap mo. Adwa kami kanitatang mo nga umatindar iti graduation mo. Wananang, sapay la ko ma. Tada na pinta sa gasat para kanyak. Ikarkararag tayo a kanayon dayta iti apo. Dawatan tayo ti kanayon apan narabay na kada tayo. Wananang, Lola, kitkitaan na kami matlatan. Umasidag kayo diti ayan mi kaninanang. Ay, mabainak ngamin kada kayo, apo. Iso asaanak ngay mas asidag. Anya kayo lakit din ayan nanang. Anya ngay kumati ka ba inyo kada kami nga agina? Da kami matlang dito'y balay ita. Ay na, agturpusan ni Sinay ti kolehyo. Naragsakak para kanwana. Naragsak kayo kunayo. Ang agluluwa kayo mat. Apay Lola, ada ka din nasakit aparikrik nayo? Awahan na po. Talaga lang naragsakak. Luan ni ragsak na ito eh. Ay na. Umay kayo kit din nanang. Intayo ag kape. Kabayatan ti panagiin ni storya tayo. Win ngagpaiso Lola. Ala, kibinan kayo tamapan tayo ije kusina. Ay na, sinapok. Inarakot nak, Lola. Makawanan na kumapok. Nabayagan day ti apasabak. Nga maging gaita. Makunkonsensya ang pailaang gapoy tinapagtag mo. Nabayagan a napakawan kayo, Lola. Awanin kanyak dayjay. Mangrugi tayo. Katlipatan tayon tinapalabas. Agyaman na ka po. Talaga nasingpot ka. Ala, umay kayo kit din. Hintay ag kape. Nakatimplan ni nanang. Ay, sige nga ron, apo. Intaan. Auntie Lenny,
Ante Edna, agyaman tayo may daksin na rong karan dito pagbaludan. Umaydak ka di si Diren. Aklunag, nga ididamo. Kasta ti kayat kung aramidan kan ka, Jekoy. Ngamawan matla ang tigaway mo. Gaputan nakabalod kan. Ante, pagbabawya akong tinaramid ko. Pakawanan tak ko ma. Rumbang ngagbabawi ka, gaputag sagsagabakan, gapo iti dakes nga aramid mo. Masaya nga nakiti masakbayak anadadahal. Gapo iti kamaling haramid ko. Masyanak matlakan ka. Ngamnaskan nga ikarom tinagbasulam. Ala, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Barang makarwar kan tumatlaang. Sapay ko ma, Auntie. Ngam sana ko namang namnama. Gapo iti kinadagsan ti basol na aramid ko. Sigurado amalong suta kung dito'y pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpet kan dito'y pagbaludan. Anak, naragsak ka kadimat laang. Taumadanin ti panagturpos mo iti koleyo. Wen tatang, kat agyaman na kada kayo. Didak binaybayan. Gaputan na patagkakada kami, anak. Kan maysa, dakkel tinagkurangan mi ken ka. Iswarong banglaang alitupan mi dayta. Awanen kanyak dayjay, tatang. Sana bali? Naurnos matan ti relasyon nyo kaninanang. Anak, madamag kuman. Kaguram ka di pa iniinsan mo, Jekoy. Tatang, Ala, bayamon day di na ibagak, anak. Kaya't kula amamuan, do kaguram pay laang, wano saan. Ha? Adda ka? Insan sina. imayak. Gaputa kayat kakuma asidiren. Ngamiti makitak akasasaad mo ita. Nakakaasi kagayam. Ken saan mon amatunoy dagiti arapaap mo? Pakawanan na kumainsan. Dip-dipak ti babawi. Gapo iti dagas nga inaramid ko kan ka. Sapay la kuma. Tadumteng tupay ti panawan na mapakawan na. Pasensya kan. Nasakit pa lang tinakam ko gapo iti inaramid mo. Sige. Agsingsingpet ka dito pagbaludan. Tabarang lumag-an ti sentensyam. Uwan insan. Kat ulitak-takid daw iti pamakawan. Sapay la kumata mapakawan nagtumot lang. Kablaawan da ka, anak ko. Naragsak kami para kan ka. Kablawan ka, anak. Katsapay la kuma. Tamaragpat mo dagiti arapaap mo. Itata nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Kadwa kayo anang tunoy iti arapaap ko ang makalpas iti panagadal ko. Kadita, may sa akon ang nurse. Rugrugi pay laang daytoy anak ko. Katsapay la kuma. Tanakarkaro nga agbalin anatibkar ka. Gaputa saan ama ibos dagiti panubok ti biyag iti tunggal parswa. Kablaawan ka, apo. Adtoy, nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Isun ati sagot ko kan ka. Agyaman na, Lola. Ngam, saan ko man arumbang ang nagtaktak kayo pa eh. Pakaragsakak da ita, apo. Adtoy, nagluto akmat. Mangan tayo amin dito'y balayo. Agrambak tayo iti baligim, kaanakan. Agyaman na, kanti. Mabit lang ah. Inak ayaban da nanang. Adamot lang inluto da. Rambakan tayo ti panagturpos ko.
Kumusta kan dito ipagbaludan, Jekoy? Manumutan atawan nga da ka dito ipagbaludan. Uwan, Lola. Adda awit mi aparakan ka. Kan para kada kayo kadagiti kasildaam. Agyaman Auntie Edna. Amom ka day. Maisan anaan-anay aners ti kasinsin mo. Sabay ko, ma. Tama pa kawanak ni Sheena. Lola. Auntie. Apo, Ala, tinaskan itakat nagbalbaliw kan. Kan maragsakan kami kan ka. Gaputa ko nam amakin innadal ka iti Biblia dito pagbaludan. Kaya't nasawan, adon tinaadal mo. Wan, Auntie. Numaminsan. Kunak at idakas nga aramid ko tinang itunda kanyak. Tap numamamok ti Diyos. Ngam ti madi. Adda na irama na sa bali. Ni Sheena. Ay, katanya nga rod ngay. Ado dagiti pasamak asaludsod kada tayo. Ngam, ti Diyos lang ti makam mo iti dayta, kaanakan. takas kada kami. Nakasursuro kami met iti sasaw ti Diyos. Babaenken ka, apo. No di gapoken ka, di awan kumamet tinasursuro. Ken aging gayta. Saan kami kumamot ang makimismisa? Tamumat nga idipay. Saan kami aman nakimisa? Auntie. Ala, ituloy mo tagsingsingpot, apo. Tanya ti amom. Bareng makarwar kanto dito'y pagbaludan. Makarwarak man kan saan. Ti Diyos lata ti makaamo kanyak, Lola. Ket, addamay sa akid dawag. Anya dayta, apo. Kayat ko kumamakita ni Sheena. Kayat ko ti akid daw manan iti pamakawan kan kwa na. Ala, bayam takasarita binto dagitin naganak na. Agraman ni Sheena. Bareng kayat da kaasarungkaran dito'y pagbaludan. Agi amanak ta si marungkar kayo diti pagbaludan. Auntie Lenny, Sheena, Uncle Sator. Pinatgan mila tikid daw mo. Anya ti ibagam, Jekoy. Tapi naayabanda kami. Kayat ko kumamanan ti akid daw iti pamakawan. Kang runaan kini Sheena. Pakawanin na kuma. Numalagip ko tinapalabas. Masakitanak pailaan. Ngamrumbang ang mamakawan akon. Gaputad adda dumagsan ti barukong ko. No im panaklatan ti gorakkan ka. Nasayati kasta ka panunutam anak ko. Katusto ka. Rumbang apakawanan tayo dagiti nakabasol kada tayo. Basta na impusuan ti panagbabawi da. Naimpusuan ti panagbabawik. Ket sapay la kuma. Tamaadaan ka itinasaya at agasat. Sheena, idawdawat ko dayta iti Diyos. Kinapudno na, Jekoy. Umadanin ti panagabrod ni Sheena. Agpay akas nurse iti abroad. Maragsakan akparakan ka, Sheena. Ket idawdawat ko, asalwadan na ka ti Diyos iti pagilyan apapanam. Insan, Jekoy. Idawdawat ko, asapay la kuma, tagbaligi ka iti panagabrod mo. Tapno agtultuloy tinasaya at agasat mo, Sheena. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiserye tayo itaalawas anapauluhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.